E questo passo va studiato, va ponderato Brava, non ha avuto tanta ragione mia moglie, va ponderato Come abbiamo ponderato il nostro, che se l'avessimo ponderato Allora, San Maria, infatti è qua Un momento, ma poi non è che in questa casa comanda mia moglie No, figuratevi, nemmeno io per carità E che su certe cose però decide solo mia figlia Rosina Eh, tu che dici Rosina a papà? Papà, papà, la verità No, no, no Ma la verità è che La verità è che Ah Papà, la verità è che Papà Ma la verità è che